Ini hari kagak ada jajan ah, sepi banget eh. Eh tong tong, eh tong tong bukan ketoprak, bukan ketoprak bukan. Eh tong tong, bukan ketoprak, bukan juga gado-gado. Bang, mau beli dong bang, beli ya, berapa biji? Satu aja. Satu. Ah, oke. Satu ya. Satu. Pakai apa nih? Ya pakai S lah, pakai Oh, pakai S. Iya. Kali kita pakai M apa L apa O? Itu nama-nama huruf. Oh, huruf. Mana? Itu mau belakang ke depan. Iya. Oke, sih pakai susu nih. Pakai susu lah. Biar ada manis-manis gitu. Oke, siap. Nih. Makasih Bang ya. Iya. Tapi bang, saya juga nggak ada duit nih bang, mohon maaf nih bang ya. Oh, ada duit. Iya, dari keluarga nggak ada juga. Gimana ceritanya ini? Iya, orang tua juga nggak ada bang. Waduh, lu anak yatim. Iya. Ya, beda gratis tuh. Gratis. Iya. Makasih bang ya. Eh, iya, gua mau cerita juga. Apa tuh? Gua juga jadi keluarga yang kagak ada. Dari keluarga yang kagak ada gua. Kagak ada. Iya, malah gua yatim piatu lagi. Belasan tahun gua dagang bilang kagak berkah, kagak ada sedekah. Nih, nih. Iya, makasih ya. Bang enak gua kagangin. Hari ini gratis. Kagak.